Al, ble ti? Mae'r rhaglen wedi dechrau. Ie, fi'n gwybod, fi yn y cwbwrdd yn paratoi am yr arbrawf gyntaf. Yn y cwbwrdd? Pam? Ie, wel, mae llygad ni'n addasu dibynnu faint o ole sydd, ac roedd tua hanner awr, ni'n gallu gweld lot gwell yn y Tywyllwch, a fi'n mynd i brofi fe. Wrth guddio yn y cwbwrdd? Na, wrth guddio yn y cwbwrdd am hanner awr. Ie, ond bydd y rhaglen wedi gorffen mewn hanner awr. O, ie. O, fi'n gwybod, trwch y camerau off am hanner awr. Felly, mae llygad fi nawr wedi dod i arfer gyda'r Tywyllwch, ond dyw rai di ddim. So, hyn yn dig, sa'n gallu gweld dim byd. O flaen ni, mae yna hopscotch. Oes e? A wedyn mae rhaid ni fynd draw fyna i roi'r cynffon ar yr asyn. Ac i orffen, mae rhaid ni adeiladu anifail mas o'r briciau yna. Pa briciau? Pa anifail? Os fi'n neud popeth yn gyflymach, wedyn byddai wedi profi bod ni'n gweld yn well yn y Tywyllwch ar ôl cael amser i ddod i arfer gyda fe. Os fi'n ennill, byddai wedi profi bod ti'n siarad nonsens, fel arfer. O, gawn ni weld. Barod? Barod. 3, 2, 1, bant ni. Oh, watch your mouth. Oh. Giraffe. Wedi gorffen! Be? Sorti hyd yn oed i dechrau un tiris. Mae llygad yn anhygoel ag nhw. Ydyn. Ffyr y draw fan hyn, a na i ddangos i ti yn union sut. O! O! Felly, dyma'r retina. Mae'r retina gyda celloedd o'r enw conau sy'n gallu gweld lliw a manylion. Ond mae hefyd celloedd o'r enw rodau sy'n gallu gweld golau. Conau a rodiau. Check. Pan chi mewn Tywyllwch, mae'r rodiau yn y retina yn addasu ac yn dod yn fwy sensitif mwyn gallu gweithio hyd yn oed pan does dim lot o ole.